us know about how to do network marketing now in today's world. Thank you, Adriana. First of all, I want to say that I don't talk about the company I'm in. We're here neutral, so we're here to help everybody with what they're doing. But I will tell you this, that I did start with this company 25 years ago with 4 distributors. Na początku chciałabym wam powiedzieć, że nie będę tutaj wam opowiadał o mojej firmie, w której jestem, natomiast najważniejsze, bo chcę być neutralny, jeżeli o to chodzi. Natomiast to, co chcę wam powiedzieć, że zbudowałem całą tą organizację na podstawie 4 osób, z którymi zacząłem ten biznes. And those 4 distributors have grown to over 1.4 million. I ta 4 osób zbudowała grupę ponad 1,4 miliona osób. So that's got to show you that you don't have to note the word recruit a lot of people to build a large organization. What you need to do is you need to sponsor and teach your people to duplicate, and you're only duplicated when the person you sponsor is 3 levels deep. I to wam pokazuje, czy powinno wam pokazać, że nie musicie tak naprawdę rekrutować bardzo dużej ilości osób, tylko zacznijcie od właśnie paru osób, z którymi zaczniecie budowanie tego biznesu, zaczniecie od sponsorowania, od uczenia ich MLM-u, od duplikacji, od budowania tych fundamentów 4 poziomy niżej. I do not recruit people to sell. I sponsor and teach people to duplicate. Big difference. Ja nie rekrutuję ludzi do sprzedaży. Ja sponsoruję ludzi, żeby się duplikowali. To jest bardzo duża różnica. All you have to remember from this training today is that we are not in sales, we're in network marketing, and there is a difference. Wszystko, co musicie wiedzieć z tego spotkania dzisiaj, że my w network marketingu nie jesteśmy w sprzedaży, my jesteśmy w network marketingu. I think most of you know people who've been in more than one company. They kind of jump from one company to the next to the next. You're going to understand why that goes on in our industry. Prawdopodobnie większość z was zna takie osoby, które skaczą z jednej firmy do drugiej, zmieniając bez przerwy jakąś swoją firmę. I dzisiaj zrozumiecie, dlaczego tak się dzieje. It is impossible doing sales to build a large organization in network marketing. You'll understand that in just a couple minutes. To jest niemożliwe dla kogoś, kto sprzedaje, czy dla sprzedawcy, żeby zbudować dużą strukturę i wy za kilka minut to zrozumiecie. I think most of you have already read my book. Napkin presentation number 4 describes that your business should look like the biggest building you've ever seen in your life. And that represents a huge income for you. Prawdopodobnie większość z was czytało moją książkę i w czwartej prezentacji mówię o tym, jak wasz biznes powinien wyglądać, że powinien wyglądać jak bardzo duży, wysoki budynek, który będzie reprezentował wasze przychody. You cannot see the building or you cannot see the income until you do the foundation for it. Nie możecie zobaczyć tego budynku, ani tego dużego przychodu, jeżeli najpierw nie zbudujecie porządnych fundamentów. And you build a foundation by going deep. You have to go deep to put up a big building. That's why we need to duplicate. And when you sponsor someone, get them down 3 levels deep. Pamiętajcie, że musicie zbudować te fundamenty głębokie, tak głębokie, żeby przynajmniej pod osobą, którą zasponsorujecie, były 3 poziomy niżej. See, salespeople, they don't duplicate. All they're doing is recruiting new people all the time. They don't spend enough quality time with any one person to get the duplication going. Więc ludzie, którzy sprzedają tak naprawdę, nigdy się nie skupiają na sponsorowaniu. Oni rekrutują i sprzedają. Nie mają czasu wręcz na to, żeby poświęcić jakiś czas dla tych osób, które sponsorują. I'll give you an example. A non-sales type recruits a salesperson thinking they're going to get rich because that person can recruit a lot of people. Pomyślcie sobie, że przeważnie osoby, które zaczynają w network marketingu, myślą sobie, że jak zasponsorują takiego
tak zwanego handlowca, sprzedażowca, takiego kogoś, kto uwielbia sprzedaż, to zarobią dużo pieniędzy i że taki ktoś przyniesie im dużo różnych nowych kontaktów, zbuduje im tą strukturę. The problem is that they don't sponsor anybody, they just recruit everybody, and so they don't duplicate, and in 6 months to a year, they could recruit 50 to 100 people. Tylko że problem jest w tym, że oni nie sponsorują nikogo, oni nie duplikują się, oni tak naprawdę budują jednopoziomową strukturę i to jakby nie buduje wcale żadnego biznesu. So you look at their genealogy and they have not duplicated themselves one time. They might be one level deep, a few places, but that's it. Absolutely no duplication. Jak popatrzycie właśnie na to drzewko takiej osoby, która sprzedaje, absolutnie ta osoba nie ma duplikacji w swoich poziomach. To jest jednopoziomowa struktura i wszyscy po prostu sprzedają. So now people are dropping off faster than they can add them. So they think there's something wrong with the company, the product, the sponsor, their marketing plan, but somebody shows them another hot program. So they're off to the races on the new program. I zdarza się właśnie tak, że w pewnym momencie te struktury zaczynają się kurczyć. Więcej osób odpada, niż jesteście w stanie sami zarekrutować nowych. I taka osoba sobie myśli, że skoro tak się dzieje w tym moim biznesie, to coś musi być nie tak, pewnie z firmą, albo z planem marketingowym, albo ze sponsorem. Ktoś im pokazuje nowy biznes i oni zaczynają po prostu wyścigi w tym nowym biznesie, bo myślą sobie, że tam im się nie udało, to teraz tu im się uda. A year goes by, the same thing happens all over again. Now they're ready for their next company. Another year, the next company. You know the definition of insanity, that's doing the same thing over and over again, expecting a different result. I rok mija, a oni znowu już są gotowi znowu do następnego biznesu. I tak w kółko, jeden rok za rokiem, czy jakiś inny czas, w każdym bądź razie. Wiecie, co to jest, czym jest definicja szaleństwa, że robiąc ciągle jedno i to samo, oczekujecie innych rezultatów. I'll tell you a true story about a person by the name of Jimmy the Butcher Smith. He was a butcher for 40 years, had to retire because of a back injury. He got into network marketing, but note that he did not do network marketing, he did sales. Powiem wam historię takiego człowieka jak Jimmy the Butcher Smith. To jest człowiek, który był rzeźnikiem przez 40 lat, później poszedł na emeryturę czy rentę ze względu na uraz pleców i zaczął robić network marketing, ale tak naprawdę nie robił tego network marketingu, tylko robił sprzedaż. When you're talking to someone that's been in 2, 3, 4 different companies, tell them that they didn't fail in network marketing with these companies, because they never did network marketing. They got into network marketing and they did sales, and that does not work. Jeżeli kiedyś kogoś spotkacie i wam powie, że mi nie wyszło, bo już byłem w tylu firmach i tyle ciągle mi nic tam nie wychodziło, nie zarobiłem nic, to powiedzcie mu, że ta osoba tak naprawdę nie poniosła porażki w tym network marketingu. Ona po prostu była w network marketingu, ale ona nie robiła network marketingu, tylko sprzedaż. Now, Jimmy the Butcher Smith, he said he loved network marketing, but he wasn't doing network marketing. And after 10 years, he was in 10 different programs, never made any money. I Jimmy the Butcher Smith w zasadzie bardzo kochał ten network marketing, ale przez te 10 lat był w 10 różnych programach i za każdym razem działo się to samo. Cały czas sprzedawał zamiast robić network marketing. When he was 52, he came across my training and he learned that we don't recruit people to sell. We sponsor and teach people to duplicate and build a family of consumers. I w końcu natknął się na trening Dona w którymś momencie, że network marketing to nie jest sprzedaż. My nie robimy sprzedaży w network marketingu. My nie rekrutujemy, my po prostu sponsorujemy, uczymy innych, duplikujemy i tak to się powiela. When he was 52, he was worth 35 million. He's 92 now and he's worth 90 million. And we have the recording of an interview he did with Eric Worre, where he gives me 100% credit for his success. Kiedy on miał 55 lat,
jego majątek wynosił $35 milionów. Obecnie jest w wieku 92 lat. Jego majątek liczy się na $90 milionów. I podczas wywiadu z Ericiem Worrym przyznał dwukrotnie, że wszystko to, co zawdzięcza cały sukces network marketingu, to było to, co dowiedział się, nauczył od Dona. When I called him to ask him to do a testimony for my new edition of my book coming out in Europe, he was so appreciative of what he had learned from me. He invited my wife and I to go on a cruise, a 1-week cruise with his company. And within 3 days paid for the airfare of the cruise. We spent a whole week with him on the cruise. He never spent 2 minutes talking about his vehicle, company, product, and marketing plan. I kiedy poprosiłem go o takie świadectwo, które bym mógł, czy przedmowę, którą bym mógł dołączyć do mojego nowego wydania książki, która wychodziła w Europie, był tak wdzięczny za to, co dla niego zrobiłem, w sensie, że tyle go nauczyłem tego, że zaprosił mnie i Nancy na 7-dniowego cruza, gdzie wszystko było przez niego opłacone i spędzili tam czas razem. All he wanted to do was talk about multiplication, the numbers, and duplication in building a family of consumers. Wszystko to, co żeśmy tam poruszali, to były w zasadzie rzeczy związane z multiplikacją, z duplikacją i z budowaniem rodziny konsumenckiej. Another quick testimony from a person by the name of Jordan Adler was with his company for 11 years, not making any money at all. He actually found my book in a garage sale, bought it for 25 cents, and he's now a multimillionaire. Inną osobą, która mogłaby być takim świadectwem tego, że to działa, jest Jordan Adler, który przez 11 lat był w tym biznesie i też nie zarobił ani grosza. W zasadzie kupił tą książkę na wyprzedaży garażowej za 25 centów i zaczął to robić według metody Dona. I'll give you one more personal testimony. I already told you that we started with 4 distributors and that grew to 1.4 million. Ja dam wam też moje własne świadectwo. Mówiłem wam, że zacząłem ten biznes od pierwszych 4 osób, z którymi zacząłem jakby robić ten MLM. Now, our company has a lot of really good health products like your companies do too, but by accident, I have actually sold one of those products in 25 years. I moja firma ma generalnie ponad 130 wspaniałych produktów takich suplementacyjnych, których pewnie wy też macie w swoich strukturach, natomiast w swoich firmach. Natomiast przez całe te 25 lat sprzedałem przez przypadek tylko raz jeden produkt. Some people were visiting at my house and the product was on the counter. They saw it, asked me what it was. I told them and they wanted to buy it. Ktoś był w moim domu, zobaczył ten produkt stojący na blacie kuchennym, no i bardzo zapragnął, żeby go kupić. But see, last month we had a volume of over 13 million. I pamiętajcie, że w zeszłym miesiącu miałem obrót ponad 14 milionów dolarów. We will do this year over $150 million, which is more than 90% of the 2,000 network marketing companies do out there. I planuję, że w tym roku mój obrót w całej strukturze wyniesie ponad 150 milionów dolarów, co jest praktycznie 90% obrotem wszystkich 2000 firm, które działają w network marketingu. I never recruited anyone to sell our products. All I ever did was sponsored and taught people how to duplicate. And when you duplicate and go 3 levels deep, you build a family of consumers. Nigdy nie sprzedawałem produktów. Za każdym razem wszystko to, co robiłem, to było sponsorowanie, uczenie ludzi i duplikowanie. Duplikowanie tak, żeby pod spodem zbudowali swoje poziomy kolejni moi ludzie. So now I'd like to talk about your market. That's the people that you can talk to about your business.
Chciałabym Wam też powiedzieć o rynku, na którym działacie, jak powinniście jakby to potraktować. The only 15% of the people in the world at any given point in time are either sick, hurt, or into health, and that breaks down to 8% of those people are into health. Tylko 15% tak naprawdę ludzi na rynku jest w ogóle zainteresowanych tematem zdrowia. Są albo chorzy, albo cierpią z powodu jakiegoś bólu, albo w ogóle chcą mieć dobre zdrowie, więc o to dbają. Natomiast 8% tylko z tych 15% to są ludzie, którzy naprawdę chcą czegoś zdrowia dla siebie, takiego, że dbają o to zdrowie. Anyone that would argue that, I say, measure the square footage of all your health food stores in town and then your supermarkets, and you will not even have 8%. I wszyscy, którzy próbują się z tym nie zgodzić, rekomenduję, żeby zobaczyli, jaki jest metraż kwadratowy w ich sklepach czy w marketach, gdzie jest on poświęcony na produkty właśnie prozdrowotne. So you have a small market to begin with, but now you have a lot of competition because 90% of the companies out there are recruiting people to sell to that same 8%. I zobaczcie sobie, że macie tak naprawdę bardzo mały rynek, gdzie jest duża konkurencja i bardzo dużo ludzi próbuje sprzedać swoje produkty właśnie na tym rynku. So you have to know that 100% of the people in the world who are not in network marketing do not understand it. And 80 to 90% of the people who are in it don't understand it. And you'd be amazed how many company owners don't understand it. Do tego wszystkiego jeszcze Wam powiem, że praktycznie 100% ludzi, którzy są poza network marketingiem, poza tym tematem, w ogóle nie wie, o co chodzi, co to jest network marketing. 80 do 90% ludzi, którzy są w network marketingu, coś mają jakiś temat związany z tym, też tego nie rozumie. I bylibyście zdumieni, jak wielu właścicieli firm MLM-owych nie rozumie tego network marketingu. So most of these companies, when they get started, spend millions of dollars developing a new product and service. And then when they get ready to go to market, they all make the same mistake. They recruit a sales manager. Większość z tych firm, które próbują na swój rynek wprowadzić nowy produkt, gdzie inwestują w wprowadzenie, w wszystko, co jest związane z wprowadzeniem nowej firmy, robią jeden i ten sam błąd. Rekrutują na samym początku do swojej firmy menadżera sprzedaży. So this sales manager they recruited has never sponsored a person a day in his life, never built a business in network marketing. So why did they recruit a sales manager? I taki menadżer sprzedaży nigdy w życiu nie zbudował nigdy struktury, nikogo nie zasponsorował, więc pytanie jest takie zasadnicze, dlaczego oni właśnie chcą do swojej firmy na samym początku menadżera sprzedaży. They recruited a sales manager because they don't understand network marketing. They recruited a sales manager to recruit people to sell their products. Oni rekrutują menadżera sprzedaży, ponieważ oni chcą, żeby ktoś sprzedawał ich produkty, do sprzedaży ich produktów. And we know that that does not work. My wiemy, że to właśnie nie działa. So just to review here, you've got a small market, a lot of competition. Now there's one other factor here. 95% of the people do not want to sell. Teraz mamy takie krótkie podsumowanie, że mamy bardzo mały rynek, bardzo dużą konkurencję i do tego wszystkiego jeszcze 95% wszystkich ludzi nie chce sprzedawać. In America, it was on our news here a couple weeks ago where they talked about this and that only 4.7% of the people in America want anything to do with selling. Ostatnio w Ameryce był taki program, gdzie w reportażu mówiono, że 4,7% ludzi w ogóle chce mieć coś do czynienia ze sprzedażą. So now you can kind of see what one of your problems might be. You've got a small market, a lot of competition, and nobody wants to sell. I do tego zobaczcie, że mamy jeszcze ten problem, że jest mały market, jest bardzo duża konkurencja i wiele ludzi, którzy nie chce sprzedawać.
Can you imagine that the 90% of the people in network marketing who do not understand network marketing are out trying to recruit the 5% that can't make it? Możecie sobie wyobrazić, że 80-90% ludzi, którzy nie rozumie tego biznesu, tego marketingu, próbuje zarekrutować właśnie wśród tych 5% ludzi, którzy nie chcą, którzy chcą w ogóle coś mieć do czynienia ze sprzedażą. I want to talk about activity. This is how many people that are in your organization that are actively building a business. Powiem jeszcze Wam o aktywności, która jest w Waszych biznesach. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o aktywność tych osób? A couple weeks ago, I had a Zoom call with a woman. She had 45 people on the Zoom call. And after the call, I asked her how many people she had in her organization, and she said 500. Ostatnimi czasy miałam spotkanie, gdzie pewna pani zaprosiła 45 osób na spotkanie i zapytałam się, ile ma osób. Powiedziała, że 500 osób w strukturze. So then I asked her how many of those 500 are actively building a business, and it got really quiet for about 10-15 seconds. I zapytałem ją, ile tak naprawdę z tych 500 aktywnie buduje biznes w swojej strukturze. Ona była praktycznie przez około 10 sekund cicho, bo się tak zastanawiała nad tym. So anyway, that's typical for the industry. The activity of the whole industry runs around 5% activity. I to jest, wiecie, typowe dla tego do tej branży. Większość z Was prawdopodobnie będzie się borykać właśnie z tak niską aktywnością. The whole industry of network marketing is in a mess because people aren't duplicating, and these companies and large organizations, they get to the point where people are leaving faster than they can add them. So then they start jumping from one company to the next, and it's just crazy. I tutaj w wielu firmach właśnie jest ten taki bałagan jakby w tym wszystkim. To jest naprawdę masowe przechodzenie, rekrutacja, gdzie nikt tak naprawdę nie potrafi budować tego biznesu i wszystko się jakby potem dzieje na takiej zasadzie, że ta aktywność jest bardzo niska. I want to give you a little analogy here, and I'll make it very clear. And that is that, like, if you owned a brand new Lamborghini or Ferrari, would you let your best friend go for a drive around the block in it if they did not know how to drive? Mam taką krótką analogię, którą zapamiętajcie sobie, że gdybyście mieli zupełnie nowe Lamborghini czy Ferrari, czy dalibyście takiej osobie, która nie potrafi jeździć tym samochodem, przejechać się wokół waszego bloku? So in our industry, people will spend days, weeks, and months, trying to teach people how to sell their products and do an in-home presentation, but they don't teach them how to drive. W naszej branży wiele ludzi spędza niezmierną ilość czasu na tym, żeby kogoś zarekrutować, złapać do tego biznesu, robić mu prezentacje, uczyć go tych prezentacji, ale nikt naprawdę nie potrafi ich nauczyć, jak oni powinni jeździć tym pojazdem. Do you know how to drive when you understand network marketing? Ty wiesz, jak jeździć w tym momencie, kiedy zrozumiesz network marketing. Nancy and I had done seminars in over 35 different countries and have asked hundreds of thousands of people that question about driving, and everybody says, no way would I let somebody do that. Ja i Nancy spędziliśmy setki godzin na różnego rodzaju konferencjach, jeżdżąc dookoła świata, zadawaliśmy to pytanie wszystkim ludziom na tych konferencjach i oni wszyscy mówili, że nie ma takiej opcji, żeby komuś pozwolić jeździć, jeżeli on nie wie, jak się jeździ tym samochodem. So people try to train someone to be able to do that, like in-home presentation, and so they learn about the company product and marketing plan, but they don't spend 1 minute teaching the people how to drive. There's no way these people can make it. I ludzie właśnie próbując kogoś nauczyć tego network marketingu, uczą go wszystkiego o firmie, o produktach, o planie marketingowym, natomiast żaden z nich nie poświęca czasu na to, żeby pokazać temu człowiekowi, jak powinno się jeździć tym pojazdem. Oni w zasadzie nie są w stanie tego robić bez tej wiedzy.
When I was doing these seminars in the 35 different countries, I always started off by asking the people, when you sponsor a new person, how much teaching and training time does it take you before your new person can sponsor somebody? Zadawałem też takie pytanie na różnych seminariach wszystkim. Jak dużo czasu musisz poświęcić na to, żeby kogoś nauczyć, wytrenować, jak on ma robić ten biznes, zanim kogokolwiek zasponsoruje? Can you teach them enough in 1 or 2 hours? No. How about 2, 3 days? No. Then I say, how many of you have people that have been with you for like 2, 3, and 4 months and they still have not sponsored anybody? Over half the people in the room would raise their hand. Pytałem się ich, czy zajmuje wam to może 1-2 godziny, może 3-4 miesiące, a dodatkowo też się pytałem, a ilu z was miało tak, że mieliście kogoś i on przez 3-4 miesiące, czy nawet pół roku, nawet nikogo nie zasponsorował jeszcze i praktycznie połowa sali zawsze dźwigała ręce. So I just simply say, how would you like to know why they haven't sponsored anybody? I pytałem się ich, czy chcielibyście wiedzieć, dlaczego oni właśnie nikogo nie zasponsorowali? Well, the reason they hadn't sponsored because nobody taught them something that they can do. It's one thing if you can do something, but until you have something you can teach your people to do, it's not going to happen. I powód jest prosty, ponieważ nikt nie nauczył ich tego, co ty możesz robić, takiego prostego, więc to, że ty umiesz coś robić, jesteś taki pojętny i obeznany w czymś, to nie znaczy, że oni to będą robić. Dopóki oni nie poznają prostego jakiegoś sposobu na to, jak to robić, oni nie będą w stanie tego robić. So I'm going to go through our system and you're going to see what you should do that anybody can do. Jeżeli poznacie mój system, będziecie wiedzieć, w jaki sposób to robić, bo każdy może to robić. See, it's so simple. In fact, the secret to the system is we teach people not to talk. Because the more you talk, the more people think they can't do what you're doing. And the more you talk, the more they think they don't have time to do it. Istota tego systemu polega na tym, żebyście jak najmniej mówili, bo im więcej będziecie mówić, tym bardziej ludzie będą myśleć, że nie będą potrafili tego powtórzyć za wami, nauczyć się tego, a dwa, nie będą mieć czasu na to, żeby mówić każdemu tak samo jak wy. So what I want you to do now is focus on time. Time it took you to do things in your business. I to, co chciałbym jeszcze zwrócić waszą uwagę, to jest kwestia czasu. Jak czas tutaj wygląda w tym wszystkim? I want to show you how little time it takes us to get a new person so they can start sponsoring. Chciałabym wam pokazać, jak mało czasu potrzebne jest, żebyście kogoś wprowadzili do tego systemu, żeby on zaczął, żeby on wszedł, zaczął sponsorować kogoś. First of all, I already told you, you have a small market, a lot of competition, nobody wants to sell. Our market is 100%. Because see, 95% of the people want something, the 5% on the top, they already have it all and they'd like to live forever. And we say they can make great customers. Mówiłam wam, że tutaj jest bardzo duża konkurencja, mamy mały market i tak dalej, ale tak naprawdę robiąc to systemem Dona, macie 100% rynku, ponieważ 90% ludzi, czy 95% ludzi tak naprawdę chce czegoś, bardzo czegoś pragnie, żeby coś osiągnąć. I oni będą to właśnie chętnie robić, ten marketing. Natomiast 5% prawdopodobnie już wszystko ma i oni mogą być waszymi wspaniałymi klientami. So we have a hat. You can get these hats made anywhere. It says own your life. And we have a pin on my collar that says own your life. My mamy takie czapeczki. Każdy może sobie takie czapeczki gdzieś tam wyprodukować swoje z napisem Own Your Life, czyli miej swoje życie na własność. Mamy też takie zapinki na kołnierzyku też Own Your Life. So let's say you don't have the hat, you don't have the pin, but you're in a conversation with a friend or someone you meet. I powiedzmy, że jesteś na konwersacji, czy rozmawiasz z jakimś swoim przyjacielem, czy z kimś, jakimś znajomym. Now with the person you meet, do not start the process of what I'm going to teach you until you've made a connection with them. Ask them some questions, find out what they want, let them to get you, but don't start it until you guys connect.
I najważniejsza rzecz, pamiętajcie, że nie zaczynajcie tego systemu mojego od razu przy pierwszym jakby słowie z tymi ludźmi, tylko na początku nawiążcie z nim jakąś więź, porozmawiajcie z nim, czego on w życiu chce i tak dalej, żeby to było takie naturalne. So let's say you're talking to a friend, and during the course of the conversation, you simply ask them, have you ever thought about what it would be like if you could own your life? And that's having time, money, and health. Powiedzmy, że rozmawiacie już z kimś dłuższą chwilę. Zapytajcie go w pewnym momencie, czy kiedykolwiek myślał, jak by to było, gdyby miał swoje życie na własność. Most people do not know one person that has all three: time, money, and health. Życie na własność to znaczy posiadać czas, zdrowie i pieniądze. Większość ludzi nie ma tych wszystkich trzech elementów naraz w swoim życiu. So millennials, if they're making 60 to 100,000 euros a year, they have a little money, but they really don't have any time because their commute, their job, things they have to do, and their health's okay. Na przykład młodzi ludzie mają już powoli coraz większy majątek, bo ciężko pracują, natomiast nie mają praktycznie zawsze czasu, bo muszą dojeżdżać do pracy, jakieś nadgodziny i tak dalej, ciągle się śpieszą, nie mają absolutnie innego czasu, chociaż ich zdrowie jest całkiem okej. Older people have a lot of time, but they're running out of money and their health's going bad. Starsi ludzie z kolei mają bardzo dużo czasu, natomiast ich pieniądze zaczynają też im uciekać, a zdrowie też nie zawsze jest takie wspaniałe już. So it's a simple question. Ask them, how would you like to be able to own your life, have time, money, and health at a time in your life when you could enjoy it? Więc pytanie jest proste. Jak chcesz mieć te swoje życie na własność w takim momencie swojego życia, kiedy mógłbyś się cieszyć tym najbardziej z osobami, które kochasz? Now, if this little presentation I did on Own Your Life without translation takes 1 minute. Ta mała prezentacja właśnie, to jest pierwszy krok i ja to nazywam 45-sekundową prezentacją i to trwa 1 minutkę. See, anybody could learn a presentation that's only 1 minute, because if that's all you learn, you can build a business. I te słowa tak naprawdę każdy może się tego nauczyć, czy tam nawet napisać sobie na kartce. I to są te najważniejsze potrzebne słowa, żeby zacząć budować ten biznes. See, because now the tools are going to take over and they will do all the talking for you. I następnym krokiem tak naprawdę, który pomaga Wam w budowaniu tego biznesu, to już są te narzędzia pozostałe, więc tak naprawdę Wy już nie musicie nic takiego wielkiego robić, tylko oddajecie jakby im narzędzia, które już robią Waszą robotę za Was. So when you ask them that question, they can either say they're interested or they're not. Więc jeżeli zadajecie im te pytanie, od razu wiecie, czy oni są zainteresowani tym, czy nie. So you're going to find out after 1 minute if they're interested. How would you like to spend days, weeks, months trying to train someone and then find out they're not interested? And they say no after they've done 2 presentations. That'll wear you out. Znajcie sobie to, że po takiej minucie zaprezentowania tej 45-sekundowej prezentacji jesteście w stanie już się dowiedzieć, czy ta osoba chce to robić, czy nie. Nie potrzebujecie mu przez miesiąc, czy tam przez ileś godzinnych prezentacji robić na temat produktów, a potem usłyszeć na sam koniec, że ona jednak tego nie będzie robić, bo ona się nie umie nauczyć na przykład takiej prezentacji długiej. See, there's only 3 steps in the system. You've already seen the first one. Anybody can do that. The second step, they need, if they want to own their life, they need to understand network marketing so they know how to drive. I w moim systemie są 3 kroki. To był ten pierwszy krok. Drugim systemem jest przesłanie ich do książki, 45-sekundowa prezentacja i tam dowiedzą się, jak powinno się jeździć, czyli wszystkiego dowiedzą się na temat network marketingu. It takes you barely 1 to 2 minutes to introduce that concept to them that they need to understand network marketing, and to do that, you're going to send them the first, now it's the 4 chapters, it's soon going to be
sending the first 5 chapters of my book to them so they can understand. I wy tak naprawdę zajmuje wam to może parę minut, żeby na początku powiedzieć tą pierwszą prezentację 45-sekundową, a potem może 2-3 minutki na to, żeby przesłać ich, czy pokazać im ten pomysł, żeby przeczytali książkę Dona, żeby się nauczyli i przesłać im materiały właśnie związane z tą książką. Now notice that the time to read the book is their time, not your time. Pamiętajcie, że czas, kiedy oni czytają tą książkę, to już jest ich czas, to nie jest wasz czas, to wy nie poświęcacie już czasu na to, żeby ich uczyć tego, co jest w tej książce. So once they finish reading it, now they have a basic understanding of network marketing, and you send them to step 3, which is our app, which you'll see a demonstration of how you can send the 5 chapters, now it's 4, but it's going to 5, out of the palm of your hand, your mobile device. W momencie, kiedy oni przeczytają tą książkę, to jest ten krok drugi. Jako krok trzeci wysyłacie ich do aplikacji Dona na przykład, w której właśnie jest kilka innych dodatkowych materiałów, gdzie oni poznają dokładnie wszelkie tajniki tego, jak się robi network marketing, gdzie możecie te wszystkie materiały udostępniać im. 5 rozdziałów tej książki możecie wysyłać każdemu, ile tylko będziecie chcieli. When you total up the time it took you to introduce those 3 steps, you're looking at 6 to 10 minutes total talking time. I tak naprawdę 6 do 10 minut zajmuje wam całkowity czas mówienia o network marketingu, ponieważ to właśnie jest czas, kiedy pokazujecie im te narzędzia, ten koncept. Can you imagine if you're trying to recruit people to sell your products, how much time it takes you? Because they have to learn and understand about all the products and so forth before they can even think they can talk to somebody. I możecie sobie to porównać, kiedy próbujecie kogoś namówić do firmy i zaczynacie mu prezentację, która trwa, nie wiem, godzinę, 2 i zanim ta osoba się w ogóle zdecyduje, ona musi wysłuchać tego całego waszego wywodu i tak naprawdę, no, możecie sobie to wyobrazić, jaka to jest różnica w czasie. So once you've gone through the 3 steps with someone, now they're ready to go to the website of your company. Kiedy oni dokładnie właśnie zrozumieją po tych 3 krokach, możecie im wtedy pokazać swoją firmę. If they press you for saying things like, what's your company, what are you selling? If you tell them, you lose, because as soon as you hang up the phone, they'll go to Google, look up your company and see all your products and stuff and think in their mind that you're trying to sell them something or get them to sell it. Remember, people do not want to sell. Jeżeli zrobicie to w odwrotnej kolejności, zamiast ich nauczyć najpierw MLM-u, a później pokazać stronę internetową, czyli będziecie im pokazywać stronę swojej firmy, ponieważ ktoś na was bardzo naciska, bo w jakiej ty jesteś firmie, pokaż mi tą firmę, to pamiętajcie, że będziecie zgubieni, będziecie tymi przegranymi tak naprawdę, bo ludzie od razu, kiedy tylko odłożysz słuchawkę z nimi, przestaniesz rozmawiać, wejdą na Google, sprawdzą, co to za firma jest, zobaczą, że tam jest tyle wspaniałych produktów i tak dalej, że wszyscy to sprzedają i pewnie będzie myśleć, że na pewno próbujecie go wciągnąć do sprzedaży i on wam powie na pewno nie na samym końcu, więc pomyślcie, że to jest tak ważne, żeby nie opowiadać od razu o swojej firmie, tylko kogoś najpierw poinstruować, jak powinien robić MLM, co to jest. With our app, system, and technology, you can sponsor people anywhere in the world where your company is doing business. I przy użyciu naszej technologii, aplikacji, jesteście w stanie robić ten biznes wszędzie, bo macie dostęp do tego cały czas. See, before we had technology, people would send out a book to these people so they could understand, but they'd have to go to the post office and buy the stamps, and it would take maybe 5 days for them to get it. And if they wanted them to get it overnight, it probably cost more for that than it did for the book.
Przed czasami, kiedy była ta technologia tutaj obecna na rynku, czy w ogóle na świecie, to żeby kogoś uświadomić, czym jest MLM, nauczyć go, trzeba było mu tą książkę wysłać pocztą. Zobaczcie, jak to dużo czasu traciliście, żeby wysłać tą książkę pocztą, trzeba było tam dojechać, kupić znaczki, dużo czasu to trwało, zanim ten ktoś dostał tą książkę do domu. So they get the book like in about 5 days, and you call them up and ask them, have you received the book yet? They say yes. Have you read it? They'll say yes. And now you'll be amazed how many people will lie to you that they did not read the book. I trwało to kilka dni, zanim te osoby dostały tą książkę. I zobaczcie sobie, że jak dzwoniliście do nich po jakimś czasie, czy dostali tą książkę, oni mówili, że tak, czy przeczytali tą książkę, oni mówili, że tak, a tak naprawdę w ogóle tej książki nie czytali. This is what we call cooling off, because from the time you talk to them to the time they got the book, they've cooled off. That cannot happen with the app because you can actually send them the book while you're talking to them. So when you hang up the phone, they have it right then. And catch this, it's called tracking, okay? As soon as they start reading it, you get a ping on your mobile device letting you know they started to read it. If they hang up before they finish the chapters, you get another ping saying they partially read it. And then when they finish reading it, you get another ping saying they finished reading it. So now you know exactly when to follow up with them. I pamiętajcie, że tutaj taka obiekcja związana z ostyganiem, czy jakby to nazwać, że ktoś, kto nagle podłapuje jakiś koncept, jakiś pomysł, musi czekać na realizację w postaci tej książki, która przyjdzie pocztą. Wy jesteście w stanie od razu podczas rozmowy wysłać komuś tą książkę, że ten ktoś, zakończając waszą rozmowę, jest w stanie od razu przejść do czytania tej książki i jest jakby na tyle gorący w tym swoim pragnieniu, że to zrobi i nie odłoży tego na półkę. Natomiast to, co jest interesujące też w aplikacji, jest ten tak zwany tracking, że macie możliwość zobaczenia, czy ktoś zaczął czytać, czy ktoś jest w trakcie czytania, czy zawiesił czytanie w połowie, czy zakończył w ogóle przeglądanie jakiegoś materiału z tej aplikacji, bo za każdym razem dostajecie sygnał na aplikacji, że właśnie ta osoba, nie wiem, zakończyła czytanie. So when you send them the book, when you're talking to them, all you have to do is ask them, do you want me to send it to you in print or audio? Tak naprawdę, zanim wyślecie cokolwiek, to możecie zapytać tą osobę, czy chce tą książkę w wersji drukowanej, czy tam pisanej, czy chce w wersji audio. So why is audio important? Well, if you go to any town in the world during commuter time and look at the traffic, 90% of the vehicles have one person in them, and that's someone that hates their commute, probably hates their job, going to work for 30, 40 years and end up broke. Now the excuse of not having time to read is out the window because they can take their mobile device in their vehicle and get the first 5 chapters while they're going to work. Dlaczego audiowersja jest tak ważna? Ponieważ większość ludzi ma taką wymówkę, że nie ma czasu na to, żeby czytać książki, ale popatrzcie, że oni mogą słuchać tej książki. Większość ludzi często dojeżdża do pracy, nie ma czasu wolnego, bo często w tych korkach stoi, bardzo często też ma ludzi obok siebie w samochodzie i mogą te osoby podczas dojeżdżania do pracy właśnie na przykład taką książkę sobie słuchać. So doing our system and what I'm teaching you, you will actually be able to do in 3 to 5 years what took me 25. Robiąc ten system i tak naprawdę ucząc ludzi, będziecie mogli zrobić to, co ja zrobiłam podczas 25 lat. Wy będziecie w stanie 2 do 5 lat zrobić to samo. I'll give you 3 examples of why you can do this. Dam wam 3 przykłady, czy kilka przykładów do tego, że tak jest. In our book, you know about sizzle sessions, old school, before we had the technology, you'd be meeting in a restaurant with 3 to 12 people.
Kiedyś w dawnych czasach robiłem takie sesje skwierczenia, tak zwane sizzle sessions, o której jest mowa w książce, gdzie spotykałem się z kilkoma osobami w restauracji. They would come from 3 to 12 different directions, driving anywhere from maybe 20 minutes to an hour. And then you spend an hour and a half with the sizzle sessions. Some people wouldn't get home till 10, 11 o'clock at night. Wiele ludzi przyjeżdżało z różnych kierunków, długo dojeżdżali i ta sesja, spotkanie trwało przeważnie parę godzin. Oni wracali do domu tak naprawdę bardzo późno w nocy. Now the spouse was home taking care of the children. So if you did that more than once a week, now you would know why back in history women hated network marketing, because the spouses would be gone too much. I ludzie tak naprawdę nienawidzili tego systemu, ponieważ to zajmowało bardzo dużo czasu. Zobaczcie sobie, jak na przykład małżonkowie zostawali z dziećmi. Jeżeli taka osoba robiła network marketing i miała kilka takich spotkań w ciągu tygodnia, to tak naprawdę jej nie było w domu i po prostu ludzie przestali kochać ten biznes. Now Zoom has antiquated that because we don't do that anymore. Like instead of having one sizzle session a week, you can have 1, 2, 3, 5 a day if you want, because you don't have to leave your home. You can do it on Zoom like we're doing right now. Ale właśnie w dzisiejszych czasach Zoom jest takim narzędziem, gdzie jest totalnym jakby przeciwieństwem tego, że jesteście w stanie łatwo się spotkać z kimś i porozmawiać tutaj, nie trzeba nigdzie jeździć. Can you imagine how much faster your organization would grow if all your people did 1 to 3 Zoom calls a day compared to 1 a week? Możecie sobie wyobrazić, jak szybko możecie zrobić ten biznes, jeżeli ja robiłem taką sesję raz na tydzień, a wy przy użyciu Zooma możecie nawet kilka razy takie sesje zrobić na Zoomie. Now, the book was written 36 years ago. It's being updated, and the new update will be on the app here very shortly. But Zoom it used to, Mhm. yeah, okay, it used to, to take time, and because of that time, we stopped at 5. In other words, once you had 5 serious people, boy, you were really busy if you're doing the business right and duplicating. Książka była napisana 36 lat temu. Ja w tej książce zwróciłem uwagę, że trzeba zacząć ten biznes, nie wolno jakby robić tego biznesu, nie zaczynać z większą ilością ludzi niż z 5 na początku, ponieważ będzie to niemożliwe, żebyście byli w stanie zatroszczyć się o nich. Natomiast teraz czasy się zmieniły tak naprawdę i książka będzie update'owana, gdzie wspomnę o czymś jeszcze, co jest może ważne w dzisiejszych czasach. You couldn't handle working with more than 5, but now with the app, the system, and technology, you can expand. Once you have your 5, get one more and keep expanding till you have 10 on your first level. W dzisiejszych czasach właśnie możecie zbudować ten biznes nawet z większą ilością osób na początku, właśnie dzięki Zoomom, właśnie tej technologii, aplikacji, bo możecie za każdym razem szybciej dodawać kolejną osobę i nawet możecie 10 osób naraz ogarnąć w ciągu miesiąca, powiedzmy, i z nimi się kontaktować, bo jest to o wiele łatwiejsze. Once you have the 10, you can go the rest of your life and never go out and sponsor a new person. Just keep working with the people you already have. You make a friend, you meet their friends, etc. Jeżeli będziecie mieć te 10, to tak naprawdę nie będziecie musieli już nikogo więcej zasponsorować, bo wasza praca będzie polegała na pracy z tymi 10 osobami, czyli żeby spotkać ich przyjaciół, poznać kolejnych przyjaciół i pomagać im w budowaniu tych struktur. Now take out a piece of paper and write what I'm going to tell you, and you can finish this after the call. Put you up in the top left or right of your paper, and under that, you sponsor 5 people. Weźcie sobie kartkę, napiszcie sobie na tej kartce po lewej stronie taką kolumnę. Możecie potem dopisać kolejne linijki, jak skończymy tego Zooma. Now, you help them sponsor 5, and then you have 25 on the second level.
I w pierwszej linijce wpiszcie sobie 5. Jeżeli duplikujemy to, czyli w następnym poziomie każda z tych 5 osób zasponsoruje kolejny 5, macie już 25 osób. Then you help your people with their people sponsor 5, it goes to 125. I pomagacie potem tym ludziom, żeby oni pomogli swoim ludziom kolejne zasponsorować 5 osób, więc macie 125 osób już w trzecim poziomie. Okay, then it goes to 625. W następnym poziomie macie już 625 osób. 3,125. Potem 3125 osób na piątym poziomie. 15,625. 15625 w szóstym poziomie. 78,125. 78125 na siódmym poziomie. Now, next to that, start off with 10 next to the 5. I w następnej kolumnie wpiszcie sobie na pierwszym poziomie 10. Now, notice the difference is 5. Zobaczcie, że różnica pomiędzy 10 a 5 to jest 5. Okay, now when 10 gets 10, that's 100 next to 25. Jeżeli 10 pomnożymy na razy 10, to już jest 100, więc 100 na poziomie drugim w porównaniu z 25 osobami. So when 100 gets 10, that's 1000 next to 125. Później, jeżeli 100 osób weźmiemy, zduplikujemy razy 10, to mamy 1000 na trzecim poziomie. So take that out on your own, another 3 or 4 levels. And let me tell you, if you don't get excited, you're in the wrong business, because you can do, if you do that in 3 to 5 years, you'll accomplish what took me 25. I zróbcie sobie dalsze działania później. I powiem wam, że jeżeli nie jesteście podekscytowani tymi liczbami, to prawdopodobnie nie jesteście w dobrym biznesie tutaj, bo to jest konkretny dowód na to, że możecie to zrobić o wiele szybciej w ciągu 2-5 lat, to co mi zajęło 25 lat. So anyway, well,